Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Фыдохы бон. Республикӕйы мысынц 15 азы размӕ ӕрцӕуӕг трагикон цаутӕ. 2008 азы августы хӕсты фыццаг амӕттӕгтӕ уыдысты фидауынгӕнӕг тыхты хӕстонтӕ, кӕм фӕмардысты, уыцы бынатмӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ. Йӕ мӕлӕты фӕстӕ уӕрӕсейаг солдат Алексей Иванов хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Хорзӕх президент радта хъайтары фыдмӕ. 15 азы рацыд, Гуырдзыстоны ӕфсад Хуссар Ирыстонмӕ куы ӕрбабырста уыцы бонӕй. Фӕлӕ цыма уыцы цаутӕ хӕрз ӕрӕджы уыдысты, афтӕ баззадысты ирон адӕмы хъуыдыйы, ӕмӕ уыцы тугуарӕн бонтӕ нӕ адӕмӕй никуы ферох уыдзысты. Уӕд нырыккон хӕцӕнгарзӕй ифтонг гуырдзиаг ӕфсады ныхмӕ ӕрлӕууыдысты нӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ. Уыдон фӕрцы хъахъхъӕд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад. Йӕ раттӕг адӕмы сӕрибардзинады тыххӕй сӕ сӕртӕ нывондӕн чи ӕрхаста, уыдон нӕмттӕ абон мысынц нӕ бӕстӕйы. Хуссар Ирыстоны историйы иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджытӕй сӕ иу. Августы мӕй 2008 аз, растдӕр 15 азы размӕ, ӕхсӕвы ӕвдӕмӕй ӕстӕм августмӕ Гуырдзыстон нӕ адӕмы ныхмӕ расидт ӕххӕстмасштабон хӕст, кӕцыйы нысан уыд нӕ адӕмы ныццӕгъдын ӕмӕ нын нӕ зӕххытӕ байсын. Фӕлӕ сӕ фӕндтӕ сӕ хъуыры фӕбадтысты. Сӕ ныхмӕ риуы бӕрц лӕууыдысты Ирыстоны хъайтар фӕсивӕд ӕмӕ уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ. Сӕдӕгай адӕймӕгтӕ ӕрӕмбырд сты фӕмардуӕвӕг Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджыты номыл цырты раз. Республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ уазджытӕ хъайтарты цыртыл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. 15 азы размӕ ӕвдӕм августӕй ӕстӕм августы хсӕн Хуссар Ирыстон бахауд уӕззау уавӕры. Цхинвалы ма республикӕйы хъӕуты Гуырдзыстоны ӕфсад ӕхста ӕхсӕвӕй-бонӕй. Ныгуылӕны иуыл хъомысджындӕр ӕхсӕнгӕрзтӕй гӕрзифтонг знӕгтӕ сӕ фӕндагыл пырх кодтой ӕппӕт дӕр. Сӕдӕгай фӕмардуӕвӕг сабыр цӕрӕг адӕймӕгтӕ, сыгъд хӕдзӕрттӕ ӕмӕ хӕсты азарӕй сыгъд хъысмӕттӕ. Гуырдзыстон та Хуссар Ирыстоны адӕмӕн расидт радон геноцид. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз ныхас кӕнгӕйӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстон рагӕй йӕхи цӕттӕ кодта ацы уӕрӕхмасштабон хӕстмӕ ӕмӕ сӕ гарзджын тыхтӕ та сӕ ӕппӕт архайдтытӕ дӕр уынаффӕ кодтой фӕсарӕйнаг уынаффӕгӕнджытимӕ. Грузинские войска занимали все новые стратегические высоты на нашей территории. Многолетние усилия России по грузино-осетинскому урегулированию были перечеркнуты. Грузинский вождь был уверен в победе и рассчитывал военными успехами укрепить свой политический рейтинг. Стремясь обеспечить внезапность вторжения, в Тбилиси с изощренным цинизмом выбрали для нападения особый момент – день открытия Олимпийских игр в Пекине. Хӕсты фыццаг уысмтӕй ирон хӕстонтӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕ аккаг ныхкъуырд радтой гуырдзиаг агрессортӕн. Всегда примером и образцом верности Родине, образцом беспримерного мужества и героизма будут наши защитники Отечества, поднявшиеся на бой с врагом. Благодаря их стойкости и отваге, терпению и любви к Родине удалось создать, укрепить и защитить свою государственность. Августы хӕстыл 15 азы цы хӕсты фӕдыл мысӕн мадзӕлтты хъӕд райсыны тыххӕй Цхинвалмӕ ӕрцыд уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг батальоны хӕстонтӕй сӕ иу, тохы быдыры хъӕбатырӕй фӕмардуӕвӕг Алексей Ивановы фыд Сергей Иванов. Очень благодарен президенту, всему народу за приглашение, за теплый прием. Я не первый раз здесь. Я был на открытии этого памятника. Спасибо за участие, за прием, за память спасибо, что вы не забываете наших пацанов. Мир вашему дому. Пырхӕнтӕй ӕмӕ фӕныкӕй сӕндидзгӕ Хуссар Ирыстон ныр 15 азы цӕры сабыр цардӕй, фӕлӕ нӕ адӕм нӕ рох кӕнынц сӕрибардзинад нӕ къухты цы аргъӕй бафтыд, уый. Начиная с 92 года я постоянно являюсь свидетелем всех событий, которые произошли с нашим народом. А народ это гордо выдержал. И я бы вот сегодня хотела, чтобы в память о тех погибших молодых людях мы не забывали. Мы растили наше подрастающее поколение, чтобы они знали своих героев. Ирыстоны рӕзы ног фӕлтӕр, кӕцытӕ райгуырдысты 2008 азы хӕсты фӕстӕ ӕмӕ 15 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ уыдон зонынц сӕ ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Уыдонӕй бирӕтӕн сӕ фыдтӕ ӕмӕ хиуӕттӕ уӕд хъахъхъӕдтой нӕ адӕмы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинад. Сам я ничего не помню, но стараюсь узнать обо всем, ведь это часть Южной Осетии, это история, которую мы должны знать. Можно сказать, Рмӕст ахӕм бонтӕ, ахӕм сдӕртӕ ма хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ алы бон дӕр итӕ хӕмӕ лӕппутӕ сӕ сӕрттӕ мах тыххӕй кӕй дӕттой, уыдон афтӕ нӕ хъуыды кодтой, мӕнӕ мӕнӕ ацы бон ӕрхъуыды кӕной, мӕнӕ иннӕ бон та ферох кӕной. Фӕлӕ именно алы бон дӕр сӕ кӕй хъуыды кӕнӕм, итӕ хӕмӕ уыдон нӕ бавгъау кодтой сӕ сӕрд, цӕмӕй мах стӕггам лӕууӕм мӕ сӕрӕм. Фыдохы церемонийы айзӕлдысты ацы трагикон боныл фыст зарджытӕ ӕмӕ кӕронбӕттӕны та ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой документалон фильм, кӕцыйы фидауынгӕнӕн батальоны хӕстонты хъӕбатырдзинады тыххӕй систой информацион агентад «Спутник Южная Осетия» ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Кусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы къухдариуӕгад, тыхон структурӕты сӕргълӕуджытӕ, уазджытӕ, ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой 2008 азы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ сабыр цӕрӕг адӕм цы бынӕтты фӕмардысты, уым. Фыццаг уал бацыдысты фидауынгӕнӕг тыхты пырх къазармамӕ. Фӕмардуӕвӕг уӕрӕсейаг фидауынгӕнджыты рухс ном иуысмӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой нӕ республикӕйы къухдариуӕгад сӕм службӕгӕнджытӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Уый фӕстӕ уыдон дидинтӕ сӕвӕрдтой цырты размӕ. 15 азы размӕ ӕрвгъуыз къаскъаты дӕсгай хӕстонтӕ систы агрессоры амӕттӕгтӕ. Гуырдзиӕгтӕ комкоммӕ ӕхстой Цхинвалы хуссар хайы фидауынгӕнӕг тыхты къазармӕ. Уыцы цаутӕн нӕй ферохгӕнӕн. Нӕ адӕмӕн ацы фыдохы боны уӕрӕсейаг фӕмардуӕвӕг фидауынгӕнджыты рухс ном ссарыны нысанӕн нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты раздӕры фидауынгӕнджытӕ Стъараполы крайӕ. Российские миротворцы в составе Объединенного штаба ССПМ выполнили свою поставленную задачу совместно с жителями Южной Осетии остановили натиск зарубежных сил, которые хотели устроить геноцид населения Южной Осетии. До 8 года, да, мы служили вместе. Тяжело вспоминать. Парни погибли. Помним, скорбим. Артиллерий разведскарынады хайады командир Галуанты Олег фидауынгӕнджыты батальоны бӕстыхайы агъуыстӕй амыдта кӕдӕм ӕхсын хъӕуы, уый, ӕмӕ фӕмард знаджы нӕмыгӕй йӕ адӕмы сӕрибардзинад хъахъхъӕнгӕ. Уӕрӕсейаг афицер Денис Ветчинов 2008 азы фӕндзай ӕстӕм армийы сконд ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ хӕцыд Гуырдзыстоны фашистты ныхмӕ. Знаджы стыр ӕхсты бын уый йӕ цардыл нӕ хъуыды кӕнгӕ равдыста хъӕбатырдзинады цӕвиттон. Фыдгул ӕхст йӕхимӕ раздахгӕйӕ майор Ветчинов фервӕзын кодта йӕ дӕлбаруӕвӕг хӕстонтӕ ӕмӕ ӕфсӕддон журналистты къорды, фӕлӕ хъӕбатырӕй фӕмард йӕхӕдӕг. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы хъайтары ном ӕмӕ уацамонгӕйы майдан. Фыдохы мадзӕлттӕ адарддӕр сты Тъбеты хъӕуы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕй цы хӕстонтӕ фӕмард, уыдон цырты раз. Уыдон горӕтмӕ фӕндагыл знӕгты раз ӕрлӕугӕ тох кодтой фӕстаг сулӕфтонг. Ӕмӕ кӕд сӕ тыхтӕ ӕмхуызон нӕ уыдысты, уӕддӕр ацы бынаты самадтой сӕ фӕстаг тох, ӕмӕ се ппӕт дӕр фӕмард сты хъӕбатырӕй. Фыдохы мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты сыгъд удты музейы дӕр. Растдӕр ацы фӕндагыл цыдысты сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ фӕлвӕрдтой хӕстӕй сӕ удтӕ аирвӕзын кӕнын, фӕлӕ ацы фӕндаг ссис сӕ мӕлӕты фӕндаг. Сыгъд машинӕтӕ дзурӕг сты уӕды уӕззау трагедийыл. Зары фӕндаг, мӕлӕты фӕндаг ссис нӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланы ныййарджытӕн дӕр. Гаглойты Эдуард ӕмӕ Тыбылты Залинӕйы знӕгтӕ комкоммӕ фехстой машинӕмӕ. Фондзбонон хӕсты хъӕбатырдзинады символтӕй сӕ иу ссис Багаты Амираны къорд дӕр. Фараст хӕстон развӕдсгарӕджы знӕгты ныхмӕ тох кодтой хъӕбатырӕй. Ацы тохы Амиран фӕмард снайперы нӕмыгӕй, Азӕмӕт та йӕ фарсмӕ фехӕлӕг нӕмыджы схъисӕй. Кӕм фӕмард сты, уым сын ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Абон Багаты Амираны ӕмӕ Джиоты Азӕмӕты рухс нӕмттӕ дӕр ссардтой иуыз ӕдзӕмӕй алӕугӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмӕй рох никуы уыдзӕн, нӕ зӕххы сабырад бахъахъхъӕныныл чи тох кодта, уыдоны хсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Растдӕр 15 азы размӕ гуырдзиаг агрессорты нысан ссис ирон адӕмы басӕттын. Уымӕй фондз боны фӕстӕ кӕрон ӕрцыд Хуссар Ирыстоны адӕмы куынӕг кӕнын ӕмӕ сӕ ныхмӕ хӕстон архайдтытӕн, ныффыста йӕ телеграм-къаналы Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. 15 азы размӕ Уӕрӕсе карз дзуапп радта Цхинвалмӕ ӕгъатыр ныббырстӕн ӕмӕ агрессорӕн радта аккаг ныхкъуырд, ныффыста йӕ телеграм-къаналы Уӕрӕсейы Федерацийы раздӕры президент, Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведев. Президент Гаглойты Аланы номыл ма мӕсӕлӕй телтӕ ӕрбарвыстой хӕларадон бӕстӕты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ официалон адӕймӕгтӕн. 15 азы размӕ райдыдта Хуссар Ирыстоны нырыккон истори. Хӕсты фӕстӕ ӕрлӕууыд сабырад, нымад ӕрцыд нӕ республикӕйы хӕдбардзинад. Адӕм сахуыр сты сабыр цардыл, фӕлӕ ацы бонты уыдон ногӕй мысынц уыцы уӕззау бонты. Цхинвалы уынгтӕ ӕмрӕвдисӕнтӕ сты Гуырдзыстоны ӕфсӕддонты фыдракӕндтӕн. Хъайтарты уынгыл цыд стыр тохтӕ, уӕды цауты тӕригъӕддзинад рох нӕу ныр дӕр. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбабырсын официалон Тбилис бирӕ азты кӕй фӕнд кодта ӕмӕ хӕстон операци дзӕвгар азтӕ кӕй цӕттӕ кодта, уый хынцгӕйӕ уыдон Цхинвалмӕ цыдысты ныфсджынӕй ӕмӕ сын ныфс уыд, цалдӕр бонмӕ ирон адӕмы кӕй басӕтдзысты, уымӕй. Ныгуылӕйнаг ӕмӕ америкӕйаг ӕхсӕнгӕрзтӕй гӕрзифтонг хӕстонты галлонад цыд хъайтарты уынгыл ӕмӕ сӕ фӕндагыл пырх кодтой ӕппӕт дӕр. Сӕхимӕ гӕсгӕ хъӕбатыр ӕфсӕддонтӕ ӕппӕт дӕр истой сӕ мобилон телефонтӕй. Фӕстӕдӕр ацы роликтӕ систы бӕлвырдгӕнӕнтӕ Гуырдзыстоны ӕфсады бирӕнымӕц хӕстон фыдракӕндтӕн. Нӕ паддзахадон телеуынынады бӕстыхаймӕ гуырдзиаг танктӕ куы ӕрбаввахс сты, уӕд ӕй ӕхсын райдыдтой комкоммӕ, афтӕмӕй уыцы рӕстӕджы бӕстыхайы уыдысты йӕ кусджытӕ, кӕцытӕ сӕ куыст нӕ ныууагътой уыцы уӕззау бонты дӕр. Адӕмӕй бирӕтӕн нӕ бантыст горӕтӕй ӕддӕмӕ ацӕуын ӕмӕ ӕмбӕхстысты гуырдзиаг лӕгмӕрдтӕй хӕдзӕртты ныккӕндты, ӕнӕ уавӕртӕй, ӕнӕ рухсӕй, ӕнӕ донӕй, сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты. 15 азы размӕ куыд дивизионы самиуылдӕр бацахстой колонна ссыди гуырдзиӕгтӕ уыцы экстремисттӕ ӕмӕ джыллӕуӕнтӕ дӕр нӕ уыдис. Нӕ сыхӕгтӕ нын систой заложниктӕй. Ӕмӕ ахӕм хӕст уыди, ахӕм хӕст, ӕмӕ мӕн ам сыртӕ хъӕбул ис. Хӕудун хасафон амардысты. Ӕмӕ мӕнӕ мӕ хӕдзар та йӕд басыгъдис. Мӕ уынджы баззадыстӕм дыууӕ къуыризы сывӕллонимӕ убежищӕйы, молпроводы убежищӕйы. Мӕ нал хӕринаг уыди, нал ницуал уыди, стыхстыстӕм, сфӕудаиккам мӕ. Пятый числойы бахызтыстӕм мӕ суанг девятыймӕ уым фестӕм мах. Мӕ хасыран уыдысты ӕппӕт лӕппутӕ, нӕ ирон лӕппутӕ, нӕ районы лӕппутӕ вообще диссагӕн фӕхастой, иуылдӕр строй слӕууыдысты. Куыд ӕрхъуыды кӕн, мӕ ныххызтыстӕм бынмӕ. Мӕ хӕдзар уже ныппырхи, хопта ӕрбацыди мӕ ӕртӕ комнатыл дӕр азылди мӕ мӕ плитӕ ссыгъди, это залы мидӕг ӕртӕ комнатыл дӕр ацыди мӕ кӕсы комнатӕ ӕрбахаудта, уым ницуал ныууагъта, иуылдӕр ныппырхи. Стыр тымбылыстӕм хордам нӕ хъӕссых кӕмӕ уыдон хофтӕм аскъӕфтам бынмӕ пъадвалтӕм, уым бадтыстӕм ӕххормагӕй. Чи ма сфӕндыди рахизынмӕ ӕрхӕцын. Гуырдзыстоны ӕфсӕддон колонна размӕ цыды дӕрсгӕйӕ уӕлахиздзаутӕй ӕмӕ сӕ уырныдта, сӕ ныхмӕ фӕлӕууын кӕй нӕ бауыдзӕн никӕмӕн ӕмӕ ницӕмӕн. Фӕлӕ мӕнӕ ам ацы бынаты сӕ размӕ лӕууыдысты хъӕбатыр ӕмӕ ӕхсарджын ирон хӕстонтӕ. Уыдон цӕттӕ уыдысты сӕ цард райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау раттынмӕ. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы хъайтарты нымӕцы уыдис Плиты Тамаз дӕр. 12 азы бӕрц уый куыста милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды. Стыр кад ын кодтой йе мгӕрттӕ ӕмӕ йӕ кусджытӕ. Уыдонӕй ныр дӕр ӕрымысынц хъарм зӕрдӕйӕ, кад ын кӕнынц ӕмӕ сӕ рох нӕу йӕ рухс ном. Милицийы капитан Плиты Тамазӕн лӕвӕрд ӕрцыд милицийы майоры цин ӕмӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ та хорзӕхджын ӕрцыд Уацамонгӕйы орденӕй. Куыстмӕ куы байхъуыстис, афтӕ герой венгылдам уже далее тонко санч. Ма ома куыддӕр рост информацио кӕронмӕ бахачысты уже горӕтӕсты майтум санч майтум. Ма лӕппутӕм ӕнхъӕлмӕ дӕр нал бакости. Я миган Остония къухходи, я разгрузка, я лакун. Ма машина лоботти мадам, сескума имнеге ферундом сайтум. Са розма рохизум итум. Ма машина лоботти, ма вигал надишто герой уже он мидагадесто. Ма мана вартауше поворотай карбохасти. Вад мо тонко отто. Отто что я тонко уже герой мана телевидение вала масхасти. Ма итум мана шедар бонтарун. Ма лаурдам тонко пулеметай хончат якутты. Ма моттару ёс хончат пулеметай хончатай машина нолдар збазди. Ме хиропперсто машина. Mi автомат якухай ни сохто итум terrorist сорозу фала. Ел герштер бирананготасым балдима авиодел нол ферфаст. Хъайтарты уынгыл гуырдзиаг лӕгмарджыты размӕ чи ралӕууыд, уыцы хъӕбатыртӕй сӕ иу уыд 18-аздзыд Козаты Лев. Ӕвзонг лӕппу спырх кодта знагы танк, фӕлӕ хъыгагӕн, йӕ бон не ссис ӕнӕмсӕр тохӕй сӕрыгасӕй рахизын. 18-аздзыд цардбӕллон лӕппу фӕмард, куыд хъайтар, афтӕ. Ацы истори у иу уынджы истори. 15 азы размӕ цы цаутӕ цыд, уыдон фӕдыл ныры рӕстӕджы ӕмдзурӕг ницыуал у. Хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыдысты, цалцӕггонд ӕрцыдысты уынгтӕ дӕр. Хӕсты цаутӕ ма нын нӕ зӕрды рлӕууын кӕнынц Ирыстоны сӕрвӕлтау йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдон нӕмттӕ сӕнусон кӕныны нысанӕн уынгыл ӕвӕрд цы цыртытӕ ӕрцыдысты, уыдон. Гобозтагондӕ Коцтаида Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». 2008 азы агрессорӕн ныхкъуырд раттыны рӕстӕджы Ирыстоны зӕххыл хъӕбатырӕй фӕмард уӕрӕсейаг хӕстон Алексей Иванов. Уымӕн йӕ фыд ӕрвылаз дӕр ӕрцӕуы Хуссар Ирыстонмӕ. Ӕрцыд ныр дӕр ӕмӕ йӕ йӕхимӕ райста нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Фембӕлды рӕстӕджы уый ӕдзард хӕстоны майдан кадджын ӕгъдауӕй радта йӕ фыдмӕ. Президент Гаглойты Алан Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ схорзӕхджын кодта уӕрӕсейаг хӕстоны. Дыууӕ министр ма дзы Алексей Иванов уыд фӕндзайӕстӕм армийы сконды ӕмӕ хайад иста Гуырдзыстоны сабырадмӕ ӕркӕныны операцийы. Хуссар Ирыстоны зӕххъахъхъӕнгӕйӕ ӕнудӕсаздзыд Алексей фӕмард хъӕбатырӕй. Абон нӕ бӕстӕйы президент Алексей йӕ амӕлӕты фӕстӕ цы майданӕй ӕрцыд хорзӕхджын, уый радта хъайтары фыдмӕ. Ваш сын свою жизнь отдал за свободу и независимость народа Республики Южная Осетия. 15 лет прошло, но память остается. Мы вам хотим еще раз высказать слова огромной благодарности за то, что ваш сын вместе с нами отстаивал нашу свободу. И спустя очень короткий промежуток времени Российская Федерация в 2008 году, 26 августа, признала государственную независимость Республики Южная Осетия. Мы вам благодарны, что сегодня приехали, разделяете сегодняшнюю нашу вот эту скорбную дату вместе с нами. Алексей Ивановы рухс ном мысыны нысанӕн мемориалон къӕйдурӕвӕрд ӕрцыд, кӕм фӕмард, уыцы бынаты. Ардӕм арӕх ӕрбацӕуынц ахуырдзаутӕ, студенттӕ, кӕцытӕн радзурынц уый хъӕбатырдзинады тыххӕй. Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта хъайтары фыдӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ адӕм никуы ферох кӕндзысты уырыссаг хӕстонты хъӕбатырдзинад, кӕцытӕ бахъахъхъӕдтой Хуссар Ирыстоны зӕхх ӕмӕ йӕ адӕмы. Сына мы, конечно, вернуть не сможем, но память останется всегда в наших сердцах. И сегодня тоже специальная военная операция. Наши воины вместе со своими российскими братьями отстаивают свободу жителей Донбасса. Все повторяется. И опять мы вместе, да? И мы всегда будем вместе. Мы свое будущее видим вместе с Российской Федерацией и строим наше общее будущее. Никто не сомневается, что победа снова будет за нами. Алексей фыд ӕрвылаз дӕр ӕрцӕуы Цхинвалмӕ. Мӕн алы хатт дӕр фӕфӕнды ардӕм, мӕ фырт кӕм фӕмард, уырдӕм, зӕгъы уый. Я не первый день здесь, я очень часто приезжаю, почти постоянно, потому что как-то кровь осталась здесь, и меня сюда просто тянет. Приезжайте почаще, всегда рады вас встретить. Бастдзинад ифтонггӕнӕг Алексей Иванов фӕмард Гудзабары хъӕумӕ хӕстӕг. Цы бынаты хӕцыд, уырдӕм ӕввахс ран цы нӕмыг фехӕлд, уый схъисӕй. Ӕнудӕсаздзыд лӕппу ӕхста фӕстаг нӕмыджы онг ӕмӕ архайдта йе мбӕлттӕ бахъахъхъӕныныл. Алексейы рӕстӕгмӕ баныгӕдтой Гудзабары хъӕуы ӕмӕ йын фӕстӕдӕр йӕ мӕрдон буар аластой йӕ райгуырӕн бӕстӕм. Кусы Зӕринӕ Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы хъайтартӕн кад скӕныны нысанӕн Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты организаци Беслӕны мӕдты уӕнгтӕ ӕмӕ теракты рӕстӕджы амынӕты чи уыд, уыдонӕй цалдӕр. Фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ махӕй рох нӕ уыдзысты ӕмӕ нӕ хӕс у, цӕмӕй ахуыр кӕнӕм ивгъуыдыл ӕмӕ уый хынцгӕйӕ аразӕм нӕ сабыр фидӕн. Президент Гаглойты Алан фембӕлд террористон актты амӕттӕгты ассоциаци Матери Беслана-йы минӕвӕрттимӕ, кӕцытӕ ӕрцыдысты августы хӕсты мысӕн мадзӕлтты хайад райсыны тыххӕй. Цхинвалы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Беслӕны теракты амӕттӕгты ном арӕн цырт. Уый тыххӕй организаци Беслӕны мӕдты уӕнгтимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы фехъусын кодта нӕ республикӕйы президент Гаглоты Алан ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта уыдонӕн, адӕмимӕ нӕ иумиаг рис кӕй дих кӕнынц, уый тыххӕй. Хӕст мӕйдар нал баззадис. Ирыстонӕн йӕ сӕгатфарсы уыцы трагеди куы ссыдис, ӕвӕццӕгӕн, зӕххы чъылдымыл дыккаг ахӕм трагеди нӕй. Практически нын нӕхъӕн поколени ӕрбайсӕфтой не знӕгтӕ. Фӕсарӕнты дӕр ис ӕвшы мӕгуыр сывӕллӕттӕн сыртытӕ. Нӕ мах та Ирыстоны стӕм. Бынат дӕр нын зӕрдгонд у, цӕмӕй цы адӕм фесӕфтам кӕстӕртӕ дӕр, хистӕртӕ дӕр уыдонӕн Ирыстонӕн йӕ хуссарварс сырд сывӕрӕм. Мӕ мах хицауад алыхатт дӕр ныччӕуын байдайы сӕгатырдӕм. Мӕнӕ сӕгаттаг фсымӕртимӕ иумӕ ӕрхъуыды кӕнын байдайӕм, фӕлӕ хуымӕтӕг адӕмӕн уыцы фадат нӕ вӕййын байдайы, цӕмӕй ныччӕуой, нӕ фӕндгӕ алкӕй дӕр кӕны. Мӕ цы ном цӕмӕй бынат уа, кӕдӕм бацӕуой, дидинӕг дӕр кӕм ӕрывӕрой, рухс дӕр сын кӕм зӕгъой. Афтӕ растдӕр у Джинс. Уазджытӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй ӕмӕ банысан кодтой, уый кӕй уыд нӕ иумиаг трагеди ӕмӕ Ирыстоны дыууӕ хай дӕр кӕй хъуамӕ уой иумӕ, куыд цины, афтӕ зын рӕстӕджы дӕр. Приехали почтить память тех, которые не пожалели своей жизни ради того, чтобы сегодня все-таки была относительная стабильность в республике, чтобы была проложена дорога к миру, чтобы была проложена к тому, что Южная Осетия будет жемчужиной. Я думаю, это вот в руках наших и молодежи. Это обязательно будет. Вот, если эта энергия будет от вас исходить, вот мы сейчас с Батором говорили, то все может очень хорошо получиться. Ӕхсӕнадон организаци Бесланы мӕдты уӕнгтӕ президентӕн радзырдтой Италимӕ сӕ балцы фӕстиуджыты тыххӕй. Ацы бӕстӕйы къухдариуӕгадимӕ сӕм фембӕлды рӕстӕджы уыдон ӕрдзырдтой, Хуссар Ирыстоны адӕмӕн Гуырдзыстон цы тухи, фыдмитӕ ӕмӕ хъизӕмӕрттӕ бавзарын кодта, уыдон тыххӕй. 2 000 азы та сӕдӕгай ӕндӕр адӕймӕгтимӕ ацы организацийы уӕнгтӕ архайдтой ацы хӕсты тыххӕй рӕстдзинад дунейы ӕхсӕнадмӕ фӕхӕццӕ кӕныныл. Вот там была такая конференция, и мы говорили о Южной Осетии, мы говорили о том, что на Западе тоже есть двойные стандарты, что когда Южная Осетия подверглась агрессии со стороны Грузии, весь мир молчал, пока вот не были задействованы все силы. И, в общем-то, они не противились, они ничего нам в ответ не возражали. Фембӕлды кӕронбӕттӕны президент уазджытӕн зӕрдылдарынӕн балӕвар кодта Хуссар Ирыстоны Национ банчы рауадзгӕ монетӕтӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Зарина, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Мысӕн акцитӕ уагъд ӕрцыдысты республикӕйы районты дӕр. Ленингоры поселочы цӕрджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цырты раз. Ленингоры поселочы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цырты раз ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссыгътой сӕдӕгай цырӕгътӕ ӕмӕ ссардтой 2 010 азы августы хӕсты фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Уый фӕстӕ цыртыл сӕвӕрдтой дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ. Фыдохы митингы хайад райстой районы сӕдӕгай цӕрджытӕ. Махӕн бар нӕй уыцы фондзбонон хӕсты уӕззау цаутӕ ӕмӕ ӕнӕмсӕр тохы чи хӕцыд, уыцы хӕстонты хъӕбатырдзинад ферох кӕнын, загъта йӕ раныхасы Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион. Мы хорошо помним 8 августа 2008 года, когда тогдашняя фашистская власть Грузии во главе с Саакашвили решили напасть на мирную, спящую нашу с вами родину. Мы сегодня собрались с вами, чтобы дать дань памяти героям-защитникам, сложившим свои головы за свободу и независимость нашей республики. Бирӕ адӕймӕгты хъысмӕт чи фӕивта, уыцы фондзбонон хӕсты кадртӕм сабырӕй кӕсӕн нӕй. Ленингоры поселочы цӕрӕг Музаты Зоя банысан кодта ирон ӕмӕ уырыссаг хӕстонты хъӕбатырдзинад. Ӕнӕхъӕн цалдӕр суткӕйы дӕргъы не взонг хъӕбатыр ирон лӕппутӕ ӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ иумӕ лӕууыдысты ӕнӕмсӕр тохы фидар. Мах хъуамӕ фӕтӕхӕм хорздзинадӕй не знӕгтыл, уӕлахиз уӕд нӕ чысыл Ирыстон, дидин ӕфтауӕд. Фыдохы митинг фӕцис Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Икъаты Ибрагимы ралӕудӕй. Уый сӕххӕст кодта зарӕг 2 010 азы августы хӕстыл. Ленингоры районы цӕрджытӕ хорз зонынц ӕмӕ сӕ рох нӕу, Гуырдзыстон куыд фӕлвӕрдта Хуссар Ирыстоны адӕмы скуынӕг кӕныныл. Фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдион чи уыд, уыцы хъӕбатыр ӕфсӕддонты ӕхсары фӕрцы мах бафӕрӕзтам ӕппӕт дӕр ӕмӕ ныр цӕрӕм сабыр арвы бын. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Нӕ информацион рауагъды фӕстӕ кӕсут 2008 азы августы цауты тыххӕй Бестауты Юлияйы алӕвӕрд «Хъайтармӕ». Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд, бонӕй 33 градусы, ӕхсӕвы та 15. Дзауы районы хур боныгъӕд, бонӕй 32 градусы, ӕхсӕвы та 15. Къуайсайы дӕр хур боныгъӕд, бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 14. Ленингоры районы хур боныгъӕд, бонӕй 33 градусы, ӕхсӕвы та 17. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хур боныгъӕд, бонӕй 33 градусы, ӕхсӕвы та 18. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.